konse kumene mumvera wireless imene yakasupi program yake ndi pressing issues tili ndi mneneri wa chipani cha DPP mchingerezi limati spokesperson A Shadreck Namalomba. Namalomba tikulandireni mpulogalamu yathu ya tsiku lero pano pa Kasupe Radio. Muliko bwa? Ife tiliko bwino kaya inu kumeneko kapenanso ndi osomvera amene akutimvera tiko bwino ndithu. Nkhani yayikulu imene tikufuna tikambirane yokhudza AIP tingofunsa kuti zipangizo zotsika mtengo nthawi yanu ya DPP zimakhala bwanji kwenikweni tisanafike nkhani yathu imene tifuna tikambirane tsiku la lero. Mukundifunsa nkhani yabwino kwambiri. Ife tikumadabwa masiku ano kuti kodi programu imeneyi ndi yomwe ija ya AIP ya fertilizer wotsika mtengo wothandizira anthu kumudzi kuti no akapeza fertilizer ameneyo akapeze chimanga chochuluka kuti njala mdziko lathu lino ikhale ngati yatha. Tikumadabwa chifukwa nthawi imene tinali mboma ife panalibe timayesetsa kuti no fertilizer adzipezeka mu nthawi yake, komanso timayesetsa kuti amene akulandira fertilizer akhalenso anthu eneni amene ali ofunika kapena ali oyenera kuti alandire fertilizer. Masiku ano kumapezeka kuti fertilizer uja akumadzafika anthu chimanga chakula kale, china chafira, china chambo masula akuti tendikatreni fertilizer uyu wokulitsa ndi kumakhala kovuta. Komanso kumapezeka kuti anthu amene akumalandira fertilizer si awo amene ali ovutikitsitsa kapena akumfuna fertilizer. Kumapezeka so ena ogwira zintchito, ena ochita bwino kale akulandira nawo madobadoba ali mkatimo kuba fertilizer ndino tikumadabwa. Komanso mbula tumuonetsetse nthawi imeneyi fertilizer amafikira anthu anthu sonkumasangala chimanga sonkumachuluka. Koma panopa ngakhale kuti akuti fertilizer kumaperekedwa kupezeka kuti njala njangona ndi kumadabwa kuti fertilizer kumalo wadi munda. Ife tukukhulupirira kuti fertilizer salowa munda, madobadoba achuluka amangopita ukapanga skani ndalama zija kwabera ma 30,000 anthu kwabera. Ndiye mukatifunsa kuti nthawi yathu zinthu zimayenda bwanji. Zimayenda bwino ifanana ndi utsogoleri wabwino, utsogoleri motsogozedwa ndi a president athu achipani chathu amene anali a president pa nthawi imeneyo, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso kuchipani kwathu tili ndi atsogoleri kapena anthu amaluso osiyanasiyana makamaka pa nkhani ya ma logistics, pa nkhani ya ulimi, pa nkhani ya ndalama. Tili nawo anthu amene ndiwo amadziwa kuti panopa tikufuna kuti nyengo yakulima ikubwera tipange bwanji. Otendipire mu parliament tikapeze kapena kaya ndi ngongole ati a parliament apange approve chamwe tipange bwanji. Iyayi tiyambe kuguliratu ifwa fertilizer chamachedwa kuti afike kuno tiyambe kupereka maoda kuguliratu zabwinobwino zopanda katangale, zopanda chinyengo, zopanda kuti kapena munthu panalibenso mashotikati. Anthu kumapezeka kuti chifukwa chakuti utsogoleri umene ali pamene popo unali wabwino. A president athu amafunsa chifukwa nkhani imene imakhala ili kumtima kwawo kuti akufuna kuti njala ithe mdziko muno. Programu ya AIP ikhale yabwino, programu ya fertilizer ochipa mtengo ikhale yabwino. Ndi amakhala ndi ma cabinet meeting kumayang'anira nkhani imeneyi ndi zimayenda bwino kwambiri. Komano nkhani nthawi zonse munatinene chonchi tinaye ndi utsogoleri wabwino. Nthawi zonse nkhani zikamala bwino umakhala kuti mwina mtsogoleriyo patsogolopo sipali bwino. Apo akati aona kuti ati somba imayamba kulola kumutu nzoonadi isanaole kuchiphepe kumutuko ndi sikuli bwino. Ndiye mukafunsa kuti kodi timayendetsa bwanji fenera kuti ndi utsogoleri wabwino. Chifukwa chake zonse zinali malo anthu samadandaula zonse zimachitika bwino. Chaka chatha kudali nkhani mpaka na 750 million malawi kwacha. Pakana lero sikuoneka mutu wake. Pano tikumvanso zina. Kodi nkhani mwayimva imeneyi? Yapano ba? Nkhani tayimva. Yulipo? Tayimva. Mwayimva nditweni? Tayimva ndipo kukhumudwa mwina mwake ufuna ngati kuti ungokomoka. Kapena dziko lino kuti kapena mulungu angobwera atitenge ndi zimene zimachitika. Umachitomvetsa chisoni. Kuti zoona ndithu zoona inuyo atsogoleri akutoseni. Zoona ndithu mudziyendetsa dzikoli mwanjira ngati imene kumapanga zimenezi. Ulendo oyamba 750 million ndalama kudutsa zapita. Palibe ndi modzi yemwe wamangidwa. Kungwachotsa aloya aja honorable aloya aja. Kungwachotsa basi. Komanso aloya adangochotsedwa. Suti kapena kuti akuyendera ku court kapena ndi mulandu ayi. Koma zoona ndalama zonse zija kusowa mpaka napato ndalama zija sizidabwere.
ndi mmodzi yemwe kunena kuti walakwitsa nduyu amangidwe nduyu zoona amalawi mudzatero ndalama za malawi panono nkumamvanso nkhani yakuti yaya tikuti East Bridge ndeno kupeza kuti ndalama zakenso za nkhani izo timapanga tutu za 750 million koma panopo patu ndi 200 akuti zimafika ena 500 billion akayankhula ena iya 250 ndalama zambiri 500 billion 500 billion ndalama zochuluka kuti fertilizer yakuti ati tigule fertilizer amwina mwake kumalawi kuno fertilizer ameneyo tigwisa ntchito mwina zaka zitatu togwisa ntchito fertilizer ameneyo ngochuluka zedi ukapeza kuona kuti sotukapangaso za madobadoba kufuna kuba kampaniyo tikumva kuti kampaniyo kulibe kampaniyo yangotsekulidwa konkuno malawi kuno anyamata ake amene madirectors ali menemo ndi aja akashigeti aja kodi tikupanga bwanji kumene kwachakwera tikupanga bwanji inu kutonseko mupanganji kumeneko amalawi mufuna mutililitse chifukwa chani mupanga zimenezi ndiyeno mukatifunsa kuti taimva komano tikulira tikudandaula kuti kubomako kodi chikuchitika ndi chani kodi amalawi ife tidalakwa kuvotera boma limeneli la tonseli la MCP kuti likalowe ndachakwera kuti akatumikira amalawi kodi mmesa yomwe amapanga kampeni muja amalawi akumafunsa choncho mmesa amene amapanga kampeni muja iwo amatadzakhala mtsogoleri amati servant wodzipereka kodi kudzipereka kwake amanena kuti adziperekera pa nkhani yakuba ngati imene nanga mpaka napano yosakuyankhulapo chilichonse a president ndanena kale kuti utsogoleri ndikufunika nsomba ikamaola imayambira kuola kumutu ndi apapa kumutu kwa boma limene nkola sikuli bwino chifukwa chake zikuchitika zimenezi 120 billion sindrama ya masewerayi now anthu kunjawa akunena kuti inuyo ngati otsutsa boma nanunso mugona tulo kwambiri because simukuyankhulapo pa nkhani komanso simuchitapo kanthu ndizoona zimenezi zimenezozo tusizoona tinene chonchi pamene zafika dziko mmene likuonongekeramu mmawa aliyense panopa wasanduka wa opposition mwanimva tisanene kuti nchipani chokha chimene chingamatsutse panopa mmalawi aliyense akutsutsa chifukwa kuba akutu sikuti akumaba kumavindikira yayi akuba tu poyera anthu akuona akuba poyera anthu ngati muli pampira wina nkumavula pamene konse nkumaona nekumanena kuti bwanji iwe sikuyankhula iya pano pamene zafikiramu amalawi tonse ife ndife anthu aku opposition chifukwa iwo amene ali MCP amene ali achakwerapo akumaba akubera ndani akubera amalawi sikuti akubera tukapena munthu mmodzi akubera amalawi akuberanso ena nga MCP amalawiwo akuaberanso MCP omwewo ndiye akanena kuti kunena kuti tukhanga tikugona ayi sitikugona koma kuti tikulira tayankhula tikuyankhula ndipo tikupitiza kumayankhula koma akumva anthuwa kodi anthu amene wawa ndi anthu onena kuti loko mutati mwafotokozere kuti gongo lakuitsapa angamve ngati sanamve ndi 750 million ya kubuchallenge ife timagazo pamene pajapo aphunzira phunziro atengerapo phunziro sadamve akubwera panonso nkumapitiriza kodi anthu amene wangoti ngokumva loko tiyankhula mpaka naliti nkhwikwiro kapena nkhwikwiro zikita kuti kupweteka kukhosi kunkhwiko kupweteka maso kupweteka chifukwa chakulira mwina mwake tipemphe mulungu pafika apa mulungu mwina alowererepo atipulumutse adapanganso nthawi imene ana a Israeli amavutika ku Egypt ndi Farao anapanga zimenezo wachotsa kumene kujako ndikuapitisa kuti ku Kanaani mwinanso tipemphenso mulungu abwere atichotse mavuto amenewa chifukwa khalidwe limene uchitika uli ndo umene ulamuliro umene wachakwera uli ngati wa Farao wozunza anthu awo wazunza ndithu ndino aliyense amene ali mu Israeli pa nthawi imene amadziwa suti soma inofunika Mose kuti Mose anthu kuwanenera kuti muzunzika aliyense amadziwa ndi nkhanza zimene machitika ndi imene zilili pano Malawi aliyense akudziwa kuti nkhanza zimenezi kuti chitikira achakwera ndi boma lawo ndi izizo akutibera katundu mankhwala mchipatala osapezeka ndalama imene kusowa katundu kapita kagula kumushopu kutula makampani amene akuthamangitsidwa akutsekedwa forex kulibe ku Malawi kuno mankhwala mchipatala mulibe ana sukulu akuvutika misewu ndimene ikuonongekayi palibe amene yokonzedwa anthu so mavuto onsewa Malawi alesera kuwaona
Now, Namalomba, jumping processes. Zikuoneka kuti ndondomeko iyi ya 120 billion akuti kunali kujowajowa chifukwa na ukamba zina. APPD akukamba kuti sadachita approve zimenezi. What picture are we painting? Nkuba tu basi. Ndikuba. Chifukwa chinthu chilichonse mmene kuti boma limayenda ndi ndondomeko. Mukufuna kugula chinthu, chabwino. Ndalama zilipo timafusafusa imene. Ndalama zilipo, muda apanga budget kuboma ana apanga approve ku parliament. Adapanga approve. Uziyankha mafusa amene. Okay, chabwino. Tigule bwanji fertilizer amene. Tipange kapena open tendering, kapena AI tipanga listed tendering. Nanga ndi nani ikakhala open tendering, ikakhala listed tendering, tipite ku PPDA. APPDA ife timafuna kupanga listed tendering. Tapeza akuti amene angatani, mwina amene angathandizira fertilizer. Komanso mmene mampezayo mupange timanena kuti due diligence, mukamfufuze kodi iyeyo ndi ndani, adapanga ma business yanji, malo ake ndi ati, factory yakeyo ndi itiyo, kapena adapanga ma business yo adagulisa kuti koso fertilizer, maiko ake ndi ati, ndikukhala ndi ma reference kumene kwa adapereka kamene ku Zambia, adapereka ku South Africa fertilizer, ndikukhala ndi adapereka ku Mozambique, adapereka ku Tanzania fertilizer. Ifa maiko se watu aku Africa tose feri madali ya fertilizer. Nzosavuta ya. Mupita kapena ku Congo, mupita kukafusa kumeneko. Mukatero no pamene no mumapangano zakuti no kugwipiteko kupangani ndikupangano kupanga anthu aja apereke mabidi awo aja akalemba kena kaino ndikupanga evaluate kapena kuona kuti zonse zili bwino kena kano ndikupanga contract so kamapereka sitimangopereka yayi tena mwanangu atadziwitsa kuti napanga zakuti anthu awo ndamene anapanga apply awawa awina ndi awa awalephera ndi awa ata awawinawo awina pa mtengo wakuti amene ali ndi zotsutsa amalawi aliyese abwere kudzatsutsa tikupasani masiku ka 21 days bwerani mudzatsutse koma zonsezo osachitika nchifukwa chakuti kuti nkhani iyo njakatangale njobisa ife tikukhulupirira kuti tu zimene zikuchitikazi popeza kuti boma la Congress la MCP lathakale ndi anthu akamakhala kuti akuchoka mudziwa ino pa nyumba lokono onkamwina latakali tu bomali. Latakali bomali latakali apapa ndi chokero uwo. Ndi kunchoke ndi kwa chokero zimene machitika pa chokero kumapezeka kuti unalima chimanga chija kuchoti uli ndi ana umamba kugulitsa zinthu. Kugulitsa chimanga ade kuti njala chaka chama. Ndi anthu amadamu kuti chaka chama anthu tisadya kumene. Kena akozamba kuti ya ndifuna kuchusaswa malata ndikagulitsa. Kuchota kuti munthu ameneyo akuchoka. Mmene akupangira awawa. Umene ndi mchokero akufuna ndalama zoti adzapangire kampeni ndeno akupapanga zimene zija zakatangale zija pamene pajapo njira imene amafuna upangayi utenga guarantee ya kampani yosadziwika madoba guarantee chakapereka ku kampani je mapita kugulisa guarantee ja kwina ndalama zija kunkukasha akalephera kuti boma la Malawi ndindi nene chonchi kulephera kuti nangasa kuti ndalama zizapekedwa Abuzapereka ndamala usati ndi ujenda iwo ota kapena asamuka walewo amene ali a minister adzapereka ndamala usati asose ndi gwengwewo ndi ndama zijazo amalawi ino adzavutika no kupereka ndama zimene zija fertilizer zija sadabwere o fertilizer uja anthu umene zapangira ngati za butcher zija pita guarantee apita kale irrevocable guarantee anthu akayikasha kumene kuja apeza ndalama zija osabweretsa fertilizer uja ife kunokweza pezona kuti amalawi kuti ali sasonke ndalama ukapereka kumene kuja ndalama zija kuja akagawana zabwereranso kupita ku Malawi Congress Party zija mumamva kuti akumapangira misonkhano kumapatsa anyamata 5000 kumapatsa ma t-shirt ndikumakapanga ma youth parade ndalama zake zomakhala ngati zimenezo kumene kuli kuti anthuwa ndi mchokero anthuwa apita kale ari mchokero chabwino kodi nkoyenera kuti tizigwiritsa ntchito ma middlemen chifukwa now the challenges were still using ma middlemen ndalama 100 ni ndalama yankhani kuti tikhozo kuyankhulana ndi amene amapanga fertilizer zikuvuta pati ndiye pakumene pakuvuta atu ndi utsogoleri kusadziwa zinthu anthu adalowa mbomamu wosadziwa zinthu ili mudziwa kuti a Malawi Congress Party akhala nthawi yayitali ali ku opposition ndiyeno pali zingapo zimene zakhala zachitika atabwera kuchoka ku opposition kuja nkulowa mbomamu amaona ngati kuti anthu amene apeza mmene muja onse aja ngachipani cha DPP akuyiwala kuti amene aja ndi Malawi amagwira bwino ntchito amene aja ndi amene timati government ndi Malawiwo
ndiye amagwira bwino ntchito chimene anapangayo choyambira nkuta kuwathamangitsa anthu aja kuti inu ndi makadeli dziwitani ndikutenga anthu awo osadziwa ndipo peza mwatenga anthu osadziwa wani anthu amene mwatenga kuchipaniko kuti bwerani kuno anthu ajawo kuti no loko mukamalakwitsa kuti kuti bwana papatu mwalakwitsa kuti izi timapanga chonchi sakudziwa upangiro umene alibe ndi nchifukwa chakumapeza ono kuti no zikumachitika zimeneja number 1 number 2 nkuchitira dala kuti adziba nkuchitira dala kuti adziba middleman mwafusafuso la middleman palibe chifukwa chopangira middleman ndanena kale ndi nkhani yokupita kuti tapitani ku Zambia kodi inu fetereza mmakula bwanji tapitani ku Mozambiki kodi anzangano inu muli midoko kunoko mmakula bwanji fetereza mutha kunena kuti panopa dziko la Malawi dziko la Zambia dziko la Tanzania dziko la Mozambiki kugula fetereza ngati kuti fetereza metu gula iwachepa ife ya Malawi bwanji osakajoinana ndi aku Mozambiki osajoinana ndi aku Zambia aku Tanzania nkunena kuti tonse tigulire pamodzi feterezayo ife mudzatipatse kota yathu ya dziko lathu ya Malawi zimene zonso nzotheka koma tukatenga dobadoba chabuno dobadoba ana kuti dobadoba woti ntchito yamayidziwa kodi nthawi ya DPP simagwiritsa ntchito dobadoba palibe amene no dobadoba mukafunse smallholder fertilizer revolving fund fertilizer revolving fund imagula fertilizer uja direct kuma company opanga fertilizer ife za dobadoba tikudabwa kuti kumakaso bridging kumakaso je east bridge kumakaso bakati tikudabwa panopo minaso kusogolongo nomumva nokuti sipati ajoka anakagula ku butchery panono akagula ku pharmacy mumva kena akagula ku mochari kampani yoti imapanga za mochari kapena zopanga makhofini pakana pamenepo ndime zochitikiramo chifukwa chakuti no siludziwa kuti cholinga chake nchani koma nkhaniyo ndikuba nzotheka kupanga zinthu zabwinobwino kuti nkhani zikokhala AIP fertilizer yonso osafika kwa Malawi ayayi basi kudandaula kodi izi sizipereka chipinjo kumbukira kuti yakachatha zinthu zidavuta kwambiri alimi sadakwanitse kulima moyenera kamboti fertilizer adachedwa izi ziyaso contribute to the same ndiponso kuti musakaike chifukwa choti pamene papa tsopano mwina nkhani nkumafunsa kuti tsono nyanga zakubadzi ndi idzidzo mwagwidwa kodi tsopano fertilizer yabwera kodi no muupanganji chabwino apa mwagwidwa muupanganji kodi apa agwidwa apa nangasagwidwa sipambalambanda apa sipambalambanda akunduna amakira kukakamira zimene za ICB adanena kuti kampani njabodza koma amakakamira akunduna akwe iwonso zinazo osapakufunsa minister uja pele pachapo amene muti ndunayo aliso pachiopsezo kuti zimene akupangazo ayina kuchotsedwa kumene kuja nkhani atenge na PS azibwera kumafunsa mafunso musafuse wandale iyo yani mufuse PS iweyo principal secretary ukambapo chani ndi anthu ako pa nkhani ya fertilizer mukamfunsa wandale adzinama chifukwa chokuti akufuna kuti akamana macho nchija chifukwa chakuti boma lakelo kapena chipani chakecho kapena president awo safuna kuti anyozeke yani ndazinamiza ifeyo mwafuse matekniko atiwo mmapangiranji izizo mmapangiranji izi chachitika ndi chani akufotokozerani kuti izizo ndimachita otumidwa vuto lachuluka ndirakuti anthu andale akufuna adziyendetsa ntchito zaboma zimene anthu amene amazidziwa ntchitozo ndi akubuma ntchito ya chipani kapena ntchito ya cabinet minister ndikupereka direction kuti inu muyende uku mukafike uku muyende uku mukafike osati wekha kunyamula chithumbalo kumayenda nalo wekha kuyenda nalo kuyakufika apa kulitula pansi kufika apa kulinyamula kokapeza ujeni ati kampani imeneyo aminister okasainira nawo aminister so aujeni finance so okasainira aujeni so akuti aujeni secretary to treasury so umakasainira so akupangiranji zimenezi kuba ndiye tinene chonchi kuti chaka chinonso amalawi tikonzekere ndiye njala ikhala yangonangona ikuchokera ukuti chokaso ku Fredi njala tikuchokeraso fertilizer wativuta njala panopaso chaka chinocho tikukhalanso ndi njalanso chifukwa chano kuti fertilizer yonso kwina satipeza chifukwa tanda mafuna kuba njala yangonangona koma funso nkumati
ine ndimanena choncho kuti so mwina mwanga Malawi kuti tiphunzireni tikuphunzira chifukwa tidasankhatoka boma limene achakwera tusula dangochoka kungochoka uko kudzalowa pamene kudzakhala ku State House kapena amaminista unkokhala pamenepo Amalawi tidapita kukasankha ndithu makapanga kupanga fresh elections kupanga ballot wasankhawa kumasankha mbavazi ne tinamadandaula kuti Fetereza kuti bera tidasankha toka mbamba kuti tibe tidasankha toka ndiye mwina tibwerere kuti kodi masankhidwe athu kodi chimachitika ndi chani mwina mwake ngatukanika kuyankha funso mene tiye tipemphereni kwa Mulungu kuti Mulungu tipaseni mtsogoleri wabwino nchifukwa tunena kuti ife mtsogoleri wabwino tikumudziwa mtsogoleri wake ni Profesa Arthur Peter Mutharika wa chipani cha DPP amene atati abwere pamenepo nkukhala kugwira ntchito imeneyi Amalawi akhala osangalala kodi ino sizinakulephereni sizinakulephereni kuyendetsa bomali chifukwa anthu anakuchotsani pampano sizinakulephereni kutichotsa kwa ife ndiyankhule chonchi kutichotsa kwa ife ni mudziwa kutichotsa kwa ife mudziwa ku 2019 tidawina kudapita fresh elections kumene kuja 50+1 palibe madandaula za 50+1 kuti bwaji 2019 chisankho chisinapange za 50+1 palibe madandaula akumakoti adangodzamba tukaso payo vimbuzo zake adazitenga kuti ndiponso timadabwanso kuti makoti amakhala chonchi patitani kapangeni fresh election ikakhale 50+1 pa 50+1 paja achakwera ndachilima anakhala pamodzi ndikupeza 50+1 so sitinaluze chifukwa chakuti tidawina 2019 tidakati tiyende aliyense paikha tidakawinanso koma chifukwa choti adapanga alliance nchifukwa chake no ali mboma muja koma tinena kuti mkanena kuti okay kodi ntchito timagwira bwanji nthawi imene tili mboma ndiye ndikuwuzeni panopa tunena pano kutenga 1000 nthawi imene ijaino makatuluka ndi majumbo buledi mwagula sugar mwagula njere mwagula 1000 panopa lomutatenga 5000 zimenezo simukatuluka nazo yayi chimene chocho chimene zangota 3 years yokhala zoneza kuti 1000 5000 yapano inali 1000 nthawi yandani ya profesa komano inuyo ifeyo kuti zinthu zakwera bwanji kapena mbewu zimene timagulitsa ife tikalima mitengo yake yakwera bwanji kapena tapeza phindu lochuluka bwanji tapeza phindu lochuluka mpana ka times 5 kuchoka pa 1000 kufika pa 5000 upezeka kuti ayi ndalama yake njomwe ija ngati mwina yakwera mwina ndithu kuchoka pa 1000 kufika pa 2000 so nanga 3000 tikuitenga kuti pamene pamene kuti dziko waliononga economy ayiononga katundu wakwera mtengo anthu tukanikopeza ndalama kuononga inflation yakwera kuba kukuchuluka panopa kumachita amaliro pikisana panopa kupikisana kuba sinofuna tachule anthu komanso akapikisana choncho uyu wa ACB uyu mzimayi sumangona angokhala akuchita pikisana kubako ngatimu akupikisana naye waujeni wa ACB akungodzikhalira kuti mayi tadzukani kugwedeza mayi osagwedezeka mwatani mayi katangale mayi uja amutseka panapo kuba kungopitirirabe chabwino Namalomba nkhani yokhudza kagwidwe ka Feterezayi boma ilili lichite motani mokomera Amalawi tiyambe ndi nkhani iyo kaye tiyapemphe ACB ayifufuze nkhani komanso ija ya butcherage alikuta ACB atayifufuza kodi akugona ngati akugona dzukani ndipezere mpata apa amanena kuti ayi muchita kulemba ku ACB kuti ayi fufuzeni nkhani palibe pompa ndipemphe ACB afufuze nkhani ya butchery afufuze nkhani ya pharmacy oyambirira kachiwiri kubomako asapange phuma popanga zinthu ngati alibe anthu oti angathandizire ndibwerezenso mmene anafotokozera president athu his excellency Professor Arthur Peter Mutharika kuti anyamata athu alipo apite kwa profesa achakwerawo apite kwa profesa kuti Professor Peter Mutharika thandizeni ndi anyamata kuti andithandizire kuti kodi ntchito mmapanga bwanji abwere adzagwade adzapemphe nzeru osati iwo azimwitana Professor Arthur kuti bwera kuno iwo apite kuti mafuna ndikuoneni kodi ndipange bwanji dziko lindiliyendetse bwanji akhale pansi aone
anthu oti angathandizire. Anthu alipo kuchipani kwathu tinawo tathandizira. Koma asapupulume. Amalawi adayika pamenepo. Amalawi athawachotsanso pamenepo ndi wadzachotsa pamenepo. Koma padakali panopa chifukwa chisankho chili 2025 akuwonze zoti isafe ndi njala. Sikufuna tife ndi njala ayi. Ndekuti isafe ndi njala ife tapatsa uphungu umenewo. Asamapupulume popanga zinthu. Azikhala ofatsa, afunsire nzeru, akhale ndi anthu oti awathandizire abwino. Komanso kumayikowa tili kuno kusadiki tili kukomesa. Iwo ajanala chairman nthawi inake akudziwa na ndazi nzawo. Kodi mayiko enawo aphunzire, mayiko enawo amapanga bwanji pankhani yogula yopanga import zinthu ngati zimenezi. Kodi mayiko enawo akupanga bwanji kuti forex zipezeka. Aphunzire zimenezo adziwe. Tikatero mwina mwake zitithandizira kuti ino mwina mwake zolapika zimene akupangazi zisamachitike. Komanso ngati alipo anyamata okuba akuchirodziona kuti awawa akupanga akwasokoneza achakwerawo. Awachotse chifukwa choti chilonda choti chochisirira chimadzadulisa mwendo udzadukeyo ndiwe wachakwerawo anthu kwavotera kuti atuluke mboma. Ngati kula anyamata awo ngati amene wawa akumakasayinira magarantiwa umakagula fertilizer kumabuchale umakagula fertilizer kumafamasi. Achotse aseseya asanyengerereso athamangitse nkuika pa anyamata abwino. Namalomba, nkhani ina imene yavuta kwambiri ndi yakusowa kwa ndalama zakunja. Kufika ponena kuti our reserves imene alengeza Reserve Bank of Malawi akuti ndalama zimene tinazo ndi 0.9 months. It means less than 9 days. Zimene zikuzo kugwiritsidwa ntchito pakada in 9 days. Are we safe as Malawi? Are we safe? How can we be safe? We are not. We are far from being safe. Ndi mavuto akulu kwambiri. Mwanena kale nthawi imeneyo tidife mboma. Ndalama yakunja madollars. Kachulidwe kake kanali kokwanira ife kugwiritsa ntchito Malawi muno 6 months. Panopa mukamanena kuti 0.9 months. 0.9 months yoto ndiye kuti ndi 0.9 times 30 days. Ndi 0.9 times 30 days ndiye kuti pene popo mavuto less than indeed ni mavuto akulu ndi ma days amene mwina 10 days or 10 days 10 days or 15 days. O mwina so 3 for 0.9%. For 0.9% is less than 1%. Ndi masiku ochepa ndalama ndiyo chepa kwambiri. Now kodi chachititsa chimenezi kuti fike pa size imene ndi chani? Funso kumafunsa ndi mafuna timasule pano. Chichitika nchakuti 1 kuba tanena kale kuba kucha. Ngati mukapanga mabuchali chonchi ndikumatenga madollars aja kumatulusa ndalama zimene zija. Ndalama zija zapita katundu cha sadabwere. Ndikuti paja mwakakumba dzenjeri mwangochotsa kapena mthumba muja munali thumba loko ngati uje sawa thumba limenemo ndiye mwakachotsa nkumapungula koma bibi imene mugulira china chilichonse. Ndalama zija zapita kuba madollars. Mwaonaso posachedwa apa kuti pali azimayi ena ake kumatenga makadi okwana 338. Mene mujama maloda atu 5,000 aliyense ikadi iliyonse. Kusonyeza kuti mamiliyoni ambiri. Ndi azimayi aja alipo 5. Osaja azipita kunja akapange mabefide. Ndi ndalama zingati. Kubanso kumeneko kupita ndalama ija kupita. 2 ndi nawo kayendetsedwe ka ntchito za boma. Kodi ife kuboma kuti kupanga boma ali kuti no ndalama zakunja zizibwera. Pamene tikudana ndi mayiko ena ndi ena tilekeze American government imene mukuonera muchi. Ukhala ngati za refugees iyayi mwakuti kukokana kuona ndi anthu amene aja namama tibweretsa ndalama madonors. Ndalama zikasizi kubwera. Kodi ubwenzi wathu uli bwanji? Tinayenera kukonza pamene panja kuli ndalama zikazizibwera. Number 2. Number 3. Kodi zimene timagulitsa ife ku katundu amene tinayi Malawi muno ndi katundu wanja amene tingagulitse tili ndi tea, tili ndi foja, tili ndi sugar, tili ndi sawa, tili ndi soya. Kodi zimene zijazo tizigulitsa bwanji kuti ndondomeko yake ili bwanji? Ndi mukapeza kuti ailovo amene mukafinya pakhosi. Maburundi amene amagula uje na adama kamabwera kuno zagula anthu akunjawa mukafinya pakhosi. Kutiku mukafinya pakhosi. Anthu amene ajawo sangatenge kutenga kugula mbewu zanu makagulitsa akuchita manthaso kupititsa kunja katundu kuti akagulitse. Ndi pali mavuto amene akuchitika komanso
tanena choncho komanso kuti mupange makampani waende bwino pafunika so forex tanena kalechi kuti akagule zinthu tizapangire katundu tigulisenso kudya ndi mavuto amene wawo ngofuna kuti kukonza kubomako taswatinena kuti kubomako ukadaulo woyendetsa dziko lino kulibeko anyamata a kongresiwa anakhalitsa ku opposition nthawi yayitali chimene anakaphunzira iwo ndi kusachotsa anthu chifukwa adachotsa anthu ambiri indi anthu ambiri amene ali mbomamu amene akukhala ku nyumba chifukwa chakuti anabidwa kapena kuti anagwira ntchito ndi chipani cha DPP amango aganizira kuti amene onda DPP amene mwina mwake sadakachotsa chifukwa chinena kuti ukadaulo alibe woyendetsa dziko ndi chifukwa chake forex ikumativuta number 1 kuba number 2 ma policies wokuti mpaka natigwire ntchito kuti tipange ndalama za kunjazo tiyenera kuti tikhale ndi mafactory magetsi akhalepo magetsi okwanira madzi azikhalapo leba anthu azikhalapo zonse zosiyanasiyana zikhala pamenepo koma ma policies oti atithandizire zimenezo ngovuta panoponera kuti ntchito zikusowa chilichonse chikusowa pamene tupita kumalechera chakucheza kwathu kodi tonse led government tinene kuti yalephera komanso mwina mukukwangula kwanu mukuona kuti tonse led government ichire motani kuti zinthu ziyambe kukhala mukuiona bwanji ine ndifunsa inutu iya ifo iniso ndini Malawi makavota ine mukuiona bwanji chifukwa tu wena nkumanena kuti ayayi popeza ineyo ndabadula chipani cha congress ichi makolangana la congress koma congress yake simene yayi inene jonji congress iyi njochititsa manyazi congress iyo imene yachakwera ali mtsogoleri wake njochititsa manyazi chifukwa njolephera yakamuzu sidalephere chifukwa idasiya zambiri m'malimo vuto la iwo lakamuzu linalira kuti mwina mwake ufulu samayenda bwino koma tikati chitukuko chimakhala bwino katangale nthawi yakamuzu sumamva munthu woti waba munthu ali nthawi ya bingu chimodzimodzi zinthu zimayenda bwino nthawi yapita chimodzimodzi ili ndi boma lolephera kwambiri la congress ililo chifukwa kuba kukuchulukira kuyendetsa dziko inflation kukwera kwa zinthu ndenajinanji zinthu kusowa mafuta ndawo ma filling station kumapeza kuti nthawi zina kugona komweko AIP ndi ikubedwayi anthu osathira fertilizer njala ndedi yangona kuzunza wanthu ndi kuzunza ndi uko ndiye mukanena kuti kodi muiona bwanji ife tikuona ngati kuti vuto ndira kuti dziko linolo constitution yathu idapangidwa neza kuti munthu mukamuvotera 5 years mpaka namudikire 5 years inaso ite kati musunganeno kuti achakwera kapena kuti enti kwa kuchotseni singatheke malamulo amene kulibe loko ku parliament kuti akapange impeachment kumakhala kovuta kwambiri singathekeso yayi chimene tingapange nchokuti tingodikira 2025 kuti no mwina Malawi tenti zasankhe bwino awawa tisasankhe ngati anthu ngati amene wawa yayi awa adzipita tikhale ndi anthu ena ndipo mwanduza kuti apangenji chimene angapange iwo padakali panopa kuti Malawi asamavutike nkusiya pasi angopanga resign adzidule apange resign fa kuyankhula tayankhula program yonseyi ndakhala ndiupereka uphungu wakuti zimene anganena kupanga iwo komano ndikudziwa kuti sangapange sakufuna kupanga chifukwa choti sadziwanso nkupanga pomwepo ndi chimene angapange iwo nkungodzisiya kuti tisatayitsane nthawi Amalawi tisafe tisajiwe tisapwetekeke kuti mwina mwake dziko lino litikupitanso patsogolo abwerepo ena azawo adzapitiriza tikatera kwangwa program yathu timayeza ndi A Shadreck Namalomba ine ndi Smart Challenge ndikuthokozeni kwambiri Namalomba ine ndizikomo kwambiri Smart nthokoze kwambiri kufika sokulina tikizungeza yero nditu thokoza woti mvera amene amakumvera amatimvera pa radio ino nthawi nake so mukadzatifuna tidzafika kuti tidzatenso kucheza nawo so limodzi ndithokoze kwambiri thokoza.